Sa an té vlé di lajénès, é sa an té vlé di moun Gwadloup, moun Matinik, moun pèp an nou, sé dè ba lajénès tout valè a yo. Byen bonjou! Jòdla nou tibou, byen bonjou, yé krik! Mwen menm sé Damien Lurel, an sé kréyatè a jé-la, Fon Lèspri Koko, 100% léjann kréyòl, é an sé kowòdinatè a Jwé Jé Festival, festival a jé, festival a fanmi, festival a kilti ki ka vini la an mé 2025. Donk nou ka òganizé sa èvè asosyasyon-la. Donk mwen sé Damien Lurel, an kréyé ti jé-la, Fon Lèspri Koko. Fon Lèspri Koko sé on jé 100% léjann kréyòl. Sa vlé di konsa, an ka mété adan tout patrimwàn an nou, tout kilti an nou. Fon Lèspri Koko, zòt sav, sé on kont kréyòl ban mwen. Sé on kont kréyòl, mé adan on nouvo jan. Paskè anfèt, sé pèsonaj a kont-la, pa ni konpè lapen an tala, piskè sé zòt ki sé konpè a istwa-la, piskè sé zòt ka fè jé-la. Donk anfèt, Fon Lèspri Koko, kijan sa ka òganizé? Ou ka mété'w adan alantou a on tab èvè fanmi a'w, é zòt ka distribiyé sé kat-la. É adan zòt, ké ni sèten ki ké vini dé soukounyan, ké ni sèten yo ké dé makrèl, dòt ki ké dé dòlis, dé kenbwazè. É sé konsa nou ka jwé jé-la. Fò zòt konprann, ki moun adan zòt ki soukounyan-la, ki moun adan zòt ki makrèl-la, ki moun zòt pé fè konfyans, vwala. Donk sé on ti jé a ankèt. Sé on ti ankèt an ka pwopozé zòt adan on kont kréyòl. Donk sé on ti jé dè sosyété, Fon Lèspri Koko. Èvè asosyasyon mwen, Fon Lèspri Koko é Patrimwàn, nou rajouté patrimwàn dèyè paskè nou rèmaké kè té ni onlo jé, onlo kréyatè Gwadloup ki fè onlo mannèv alantou a kilti é alantou a édisyon. Sa vlé di pwopozé dé jé, pwopozé dé sipò lidik, dé liv ka mété an valè kilti-la kon mwen menm. É donk, èvè asosyasyon-la, nou ka òganizé Jwé Jé Festival-la. Donk, sa ka fèt 3 é 4 mé 2025. Ké ni tout kalité jé kè ou pé rètwouvé, osi byen spò, osi byen jé vidéo, jé tradisyonèl, tout kalité jé, èvè sé ti jé modèn-lasa. Chak mwa osi, èvè asosyasyon-la, nou ka pwomosyoné dòt kréyasyon. Mi pa ègzanp, on ti kréyasyon kè nou ni la, Ti Kozé, jé pou oser le créole, le jeu pour oser le créole, Cassandre Nabajot ki fè ti jé-lasa. Ou ni dòt jé ankò, kon tala, ki sé on jé mémo si les animaux de la Guadeloupe, ki ka pèmèt a timoun dè apréyandé, dè konnèt fòn ki alantou a yo. Vwala. Donk, plen ti jé si kilti an nou. É la, sé sèlman twa kè an ni, mé nou pé sité osi jé di mo, nou pé sité Crazy Chrono, nou pé sité plen kalité jé alantou a kilti, jé sur le Tour cycliste de la Guadeloupe, le Quatromino, plen jé. Donk, régilyèman, nou ka òganizé osi dé swaré jé ki ka mèt an avan tout sé kréyasyon-la, moun ka vini. É èvè asosyasyon-la, sa té enpòtan ban nou dè pwopozé dé swaré jé 100% san alkòl. Pou ki biten nou fè sa? Alò la, nou pa la pou fè polis a moun, pou di yo ka pou yo fè, ka pou yo pa fè. Nou réfléchi sa, nou pwopozé sa paskè nou vlé pwopozé on lwazi nocturne ba fanmi, ba zanmi, ba jenn moun, ba tout moun ki sen. On lwazi sen, ou ka vini, ou ka réfléchi, ou ka bokanté anlè kilti a'w, alantou a on jé, ou ka rankontré moun, é ou ka pasé on moman dè kalité, ou ka kréyé dé rèlasyon dè kalité. É nou té vlé pwopozé ti bil-lasa. É nou ka pansé kè sa enpòtan menm pou dé zanjé dè santé piblik, piskè lè ou ka sòti lannuit, nou rèmaké kè tout ékonomi a lannuit-la, fòséman té ni alkòl, donk nou té vlé pwopozé ti èspas-lasa. Alò, pou ki biten nou rantré, nou trapé lidé-la dè fè dé swaré jé 100% san alkòl? Anfèt, mwen an sé on jenn, sé moun-la i an balan-la èvè mwen a asosyasyon-la. Sé vré kè ni onlo jenn, ni dé moun osi tout kalité laj, en. Nou ni dé pli jenn moun, nou ni osi dé granmoun ki an asosyasyon-la. Mé sa mwen rèmaké, sé kè lè ou anvi sòti, ou anvi ay fè on lantoun adan on koté, ou anvi sòti avè zanmi a'w, ou pa ni onlo dòt pwopozision ki ay adan on bar, on koté, ou on bwat de nui, yo ké sèvi'w alkòl laplipa di tan. Alò, ou pa oblijé pran sa, ou ké di mwen. Mé si ou konnèt kijan sa ka fonksioné, ékonomi a lannuit-la, èvè bar, èvè bwat de nui, ou sav ke tout ékonomi-la ka répozé anlè sistèm-lasa é si lavant d'alkòl. É sa ka pozé dé vré pwoblèm de sosiété pou lajénès. Sa ka pozé dé pwoblèm a adiksion. Sa ka pozé dé pwoblèm a aksidan de la rout. Sa ka pozé dé pwoblèm a konpòtman, a édikasion, a kijan lèspri a moun pé dévlopé, sa, vwala. Donk, sa ka pozé plen pwoblèm an sosiété-la. Donk, nou té vlé nou pwopozé on ti lèspas, on ti bil, où nou ka di, oké, pwopozision-lasa, nou ka pran'y soft, nou ka pran'y an jan an nou, nou ka pran'y natirèl, é sirtou, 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 nou ka amizé nou, nou ka amizé nou, nou ka rélasioné, nou ka pran vrèman on pié. Alò, kijan an lansé mwen, kijan an démaré adan larèl, aji adan larèl a kilti? An té ka travay an Frans, an fin étid an mwen an Frans, é mwen an fè dé étid a management dans les entreprises, gestion de projet. Donk, sa vé di ke apré diplòm an mwen, an wouvin on ti moman Gwadloup, é an éséyé travay Gwadloup. An vit konprann ke pa rapòt a nivo a létid an mwen, piske mwen an fè on master a management, a gestion de projet, an vit konprann ke pa té ni dé pòs a nivo a étid an mwen, é sirtou a salè-la ke an té ka èspéré, paske an sakrifyé plizyè lanné pou an aprann on biten, pou dèyè dévlopé si on métyé. É an vit konstaté ke sa té trè rèd Gwadloup de twouvé on koté pou épanwi'w adan on métyé pa rapòt a létid-la ke ou fè la. Donk, an wouvin Gwadloup, an woupati, an woumonté désann anwo la, é an té ka travay La Défense, La Défense, Paris La Défense, adan sé gran tou-la. Donk, tou lé maten, té ni on kravat é on chimiz, piske an té ka travay pou dé gran gwoup du CAC 40, donk, anlè dé tématik de consulting, de gestion de projet informatique, de digitalisation. Sa, sé sa létid an mwen, sé sa travay an mwen. É lè ou gadé, Covid vini, é zòt sav Covid fè tout moun-la réfléchi, en. Nou té oblijé réfléchi avè sa ki rivé nou an Covid-la. É mwen menm an réfléchi, an kité travay an mwen, é an di konsa, an bizwen travay adan on biten ka sanm mwen. An bizwen travay adan on biten an ka santi an ké bay ankò plis valè. Donk sé pou sa ke an lansé jé an mwen. An lansé jé-la, Fon Lèspri Koko. Sé on lidé ke an té ni dépi lontan. Sa té ka fè on moman an té ni lidé-lasa. É an di mwen konsa, non, fò an rann sa réyèl. Fò an rann sa réyèl. An kay gadé kijan mwen ka éséyé kréyé on ékonomi alantou a on pwodui konsa. Sétadi kijan an kay pétèt éséyé viv anlè on pwodui konsa ki ni lanm an mwen, ki ni chouk an mwen, kijan an pé viv ékonomikman èvè tan mwen, èvè tan nou. Paskè tan mwen sé tan nou ke an mèt an bwat-la. Donk sé konsa sa fèt, an koumansé komèsyalizé jé-la si sit-la Carré Tropical, ke onlo moun konnèt, carretropical.fr. An koumansé komèsyalizé jé-la an lign, koumansé fè onlo swaré, onlo évènman, où an té ka prézanté moun jé-la. Alò, an kay pétèt prézanté zòt jé-la, sa i ni andidan bwèt-la. Donk, jé-lasa, i ka démaré a 7 an. On timoun, dépi i ni 7 an, i pé jwé a sa. Lè nou ka fè sé swaré jé-la, nou ka fè timoun a 6 an rantré adan, paskè nou ka èspliké yo, é yo ka rantré an larèl-la byen, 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 piskè jé-la trè senp a abòdé. Alò, adan jé-la, ou ka twouvé on livré de prézantasyon. Alò, livré-la, sé, zòt vwè, non a'y a pa on règle du jeu. Sé on livré de prézantasyon, paskè pa ni yenki lé règle du jeu adan. Ou ni on listwa, ou ni kont-la ke an té ka palé zòt la, adan. Donk la, ou ka twouvé pou ki biten nou fè jé-la. Vwala, on avan-pwopo. É la, ou ka twouvé kont-la. Vwala, donk kont-la, i ka rakonté'w ke nou adan chan kann a Fon Lèspri Koko. É an gran chan kann a Fon Lèspri Koko, la ou gadé ni kann kon kann a Fon Lèspri Koko. Ében, an gran chan kann-lasa, ni dé moun ka rété la. Yo tout, yo sé dé koupè kann, mé sèten adan yo, ka tounen, ka transfòmé adan dòt biten, dé mons, dé mons é léjann kréyòl. Donk, adan jé-la, ou ka twouvé diféran pèsonaj. Donk, vwala, biten-la trè ilistré. An fè jé-la èvè dé zòt Gwadloupéyen, Héloïse Dio é Rikel Baloji, ki édé mwen adan tout sé ilistrasyon-la, ki édé mwen. Donk vwala, an kay prézanté zòt lé diféran pèsonaj ke ou ka twouvé. Donk sa vé di, yo pé distribiyé kat-la, yo ka tonbé si pèsonaj-lasa. Donk an kay prézanté'w le koupè kann. Donk koupè kann-la, sé bon boug-la, en, sé le pèsonaj valeureux. Sé ki ka pòté mannèv an vilaj-la, é sé on bon moun, sé on bon moun. Lè ou gadé, ou ni maren péchè-la. Maren péchè-la osi sé on bon moun. Li, fò pa ou anmèdé'y, paskè si jamè ou éliminé'y, i ka chayé'w désann an fon a lanmè-la. La, i ni machann zépis-la. Machann zépis-la sé on bon moun, tout moun enmé'y, i toujou ka mandé nouvèl ba fanmi a'w, ba zanmi a'w, tout moun. Ou ni gadèd zafè-la, gadèd zafè-la, sa vlé di sé kat i ka gadé, i ka gadé kat a moun. Sa vlé di, i pé menm gadé kay dèyè kat a'w. Ou sav ou pa té vlé kè yo vwè ka ou té yé, ében, gadèd zafè-la i ka gadé. Ou ni Dòwlis-la, Dòwlis-la, sé on léjann kè nou ka tann anlo an Matinik é ki ka palé dè, i ka vini déja, non-la, Dòwlis ka vini dè langlè doorless. Sa vlé di pa ni pòt ba'y. Menm si ou fèmé pòt a'w, i toujou ké rantré, toujou ké pasé. Donk Dòwlis-la, nou ka di i ka rantré akay moun, i ka fè moun gili-gili, chatouyé yo, i ka fè yo, kijan, i ka fè yo fè kochma. Nou ké di sa konsa paskè jé-la fèt ba tout moun. Sé granmoun-la yo ké konprann on biten, mé nou prézanté biten-la dè mannyè askè tout moun pé jwé. Ou ni makrèl-la, makrèl-la, li, sé véyé i ka véyé, zòt sav kè san makrèl, pa ni nouvèl. Donk sé sa i ka fè. Nou ni sé soukounyan-la, sé vyé bèt a difé-la, donk yo ka grenpé an pyé fwomajè-la, é yo, sé san a moun yo ka sousé, yo ka sousé san a moun, donk yo sé lé méchan, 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 yo an ékip, yo an kongloméra a malfétè, sé soukounyan-la. Ou ni Maskilili-la, alò Maskilili-la, sé on mons ka vini nou dè la Guyane, pou sila ki pa té konnèt. Sé on ti gnòm, i ni pyé a'y tounen alanvè. É li, sé piman i ka manjé, i ka kouri vit, vit, vit. Malgré pyé a'y tounen alanvè, sé i ka kouri pi vit adan tout moun. Donk sé Maskilili-la ka vini nou dè Guyane. Ou ni la Grand-Mère Kal. Grand-Mère Kal, sé la sorcière de la Réunion. I ka ri, ra, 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 Grand-Mère Kal la. I ka ri, i ka voyé moun, i ka voyé moun monté adan raven-la. É li sé on méchan, sé on méchan, Grand-Mère Kal. Atansyon a zòt èvè'y menm. Ou ni kenbwazè-la. Alò, zòt sav an débi la, nou vwè gadèd zafè-la, mé nou mété gadèd zafè-la on koté, nou mété kenbwazè-la on dòt koté. Kenbwazè-la, li, nou di konsa sé posyon i ka fè. Sa vlé di i ka fè dé posyon ka ba moun lavi, paf! I ken ba'w lavi, i ken résisité'w, é i ka ba'w on posyon, si ou anmèdé, paf! I ken fou'w atè. Donk sa sé kenbwazè-la, mé sé on janti, en, dakò? Sé on janti. Nou ka kontinyé, nou ni on dòt pèsonaj, non a'y sé lè dòktè. Dòktè-la, zòt konnèt, en, i ka ba moun piki, en, i ka ba moun piki, dòktè-la. Donk sé sa i ka fè, sé travay-la, i ka ba moun dé iminité. É nou ni mofwazé-la, zòt konnèt ka ki on mofwazé, mofwazé ka vini di fransé, ben, transfòmé, métamòfozé. É donk mofwazé-la, li sé tounen i ka tounen. Sa vlé di i ka chanjé kat a'y. I ka transfòmé'y adan on dòt moun. I ka pran kat a mofwazé-a, i ka chanjé'y èvè on dòt moun. Sa vlé di i ka vini kat a lòt moun-la. I ka mofwazé, i ka transfòmé, sé mofwazé-la. Donk vwala. É zòt vwè, adan chak pèsonaj kè i ni adan livré-la, toujou ni on ti istwa, toujou ni on ti èsplikasyon. Sa vlé di on timoun ki pò'w ni laj a jwé a jé-la, pétèt timoun-la ni 3 zan, ou pé rakonté'y dé ti istwa a koupè kann-la, ki ka lévé to lè maten, ki ka koupé ji a kann a'y, et cetera, et cetera. Vwala, donk sé on istwa, sé on balad, sé on vwayaj, Fon Lèspri Koko, andidan a rasin an nou, é menm a rasin, jiska La Réunion, zòt vwè nou kay adan sa nou ka kriyé, Édouard Glissant té ka kriyé le monde créolisé, c'est-à-dire les peuples qui ont subi la colonisation et qui se sont métissés de manière très subite, é jòdla souvan ki ka apatienn a la Frans. Donk, ében, sé sa istwa a Fon Lèspri Koko, sé sa jé-la, sé on vwayaj adan patrimwàn-la. Donk, zòt byen konprann kè Fon Lèspri Koko, i ka patajé, i ka rankontré on istwa komin. Sé istwa a tout mond afro-la, o DOMTOM, a la Karayib. Paskè sa ki ka pasé, sé kè lè ou ka étidyé la mythologie et les légendes créoles, paskè pou fè jé-lasa, ni on grann pati a wouchèch an kréyòl k'an fè, é adan wouchèch-la, an byen vwè tout sé similarité-la ki té ni, tout sé pwen komen-la ki té ni, adan chak listwa, chak lilèt, a chak pèp, a chak péyi. É sé sa Édouard Glissant té ka kriyé jistèman la créolisation du monde. Sé lèfèt kè dé pèp kon Lagwadloup, pa ègzanp, kon Lamatinik, kon Lagwiyàn, kon Larényon, ében, i rivé yo kè yo trapé on métisaj sibit èvè péyi a Lafrik osi, é kè sé dé afrodésandan ki métisé yo èvè dé moun ka vini dè toupatou dan lèmonn, ka vini dè Lend, ka vini dè Léwòp, ka vini dè Lazi, ka vini dè toupatou dan lèmonn, é sé nou. Sé nou, sé pèp an nou, sé richès an nou. Sé pou sa kè nou rivé kréyé dé biten fò kon lè zouk, lè ou ka gadé dan Lakarayib, kon lè soka, kon lè reggae dè Bob Marley. Donk, ou ka byen vwè kè tout métisaj-lasa, sa Édouard Glissant kriyé la kréyolizasyon, sé on biten ki, a la baz, té èkstrèmman vyolan é tris. Mé lè ou gadé, sé on fòs kè yo ban nou. É sèl biten ki ka arété nou jòdla, sé dè sèvi èvè fòs-lasa pou afirmé ki moun nou yé, ki moun nou yé, ki idantité an nou. Anlè bwèt a Fon Lèspri Koko, nou fè onlo travay artistik. Donk, an ka salyé ankò on fwa Héloïse Dio, Rikel Baloji é Rose Boyer ki édé mwen a fè jé-lasa, non a yo maké si bwat-la, lè zòt ké achté bwat a zòt, achté bwat a zòt, zòt ké vwè non a yo tout biten. Nou fè on œuvre d'art ansanm. Nou fè on œuvre d'art. On œuvre d'art, ében, an ké di kréyolizé, ou ka twouvé si sa pyé fwomajé-la, ou ka twouvé la faune et la flore, ou ka twouvé chan kann-la, ou ka twouvé péyizaj-la avè ti ravin-la i ka désann, dakò? Ou ka twouvé dé flè twopikal, dakò? Ou ka twouvé on ti poul, on ti kòk, é kaz kréyòl-la, kaz kréyòl-la ki rantré an patrimwàn-la, paskè yo fè kaz kréyòl-la on jan inisyalman éwopéyen, épi yo adapté'y a klima-la. Donk, kaz kréyòl-la ki sé patrimwàn osi a Lakarayib é a pèp an nou. Donk, ou ka twouvé tousa, é sé on jé ki trè rafiné. Pou ki biten, si ou ka achté on jé adan la grande surface, é ban montré'w on ti biten tou senp, ou ka ouvè bwèt a'w. La, ou ké vwè kè, pa ègzanp, sé on koté ki brit, sa ki brit. Nou, sa té trè enpòtan pou nou dè pwopozé on pwodui fini, on pwodui rafiné, on pwodui dè liks ban nou, an ké di. Paskè an ka konsidéré kè nou sé on pèp dè liks. Donk, tousa, entéryè a bwèt-la, entéryè a bwèt-la mat. Sé pou kè ou rantré adan istwa-la, ou rantré adan chimen-la, adan ti kont-la kè nou ka pwopozé'w la. Sé pou sa nou travay pwodui-lasa konsa, é nou fè, antouka, nou fyè dè di sa, a pa pon moun ka di ban nou on œuvre d'art. Mwen té ni on mo ba lajénès, sa an té vé di lajénès, é sa an té vé di moun Gwadloup, moun Matinik, moun pèp an nou, sé dè ba lajénès tout valè a yo. An ka ba zòt ti anèkdòt-la. An té ka travay an Frans, lè ou ka travay adan ladéfans, adan sé biten-lasa, sé moun-la i ka konséyé les plus grosses organisations, les plus grandes sociétés, les plus innovantes, menm les services de l'État, sé dé moun ki rarman ka dépasé 35 an. Pou ki biten? On moun odela dè 35 an, i ni tout valè a'y, i ni tout èkspéryans-la. É i ni tout valè a'y. An ka rèmèsyé les équipes du PIJ égalman, èvè lèkèl nou ka fè entèvyou-lasa. Mé sa ki enpòtan, sé kè sé jenn-la, yo ni vizyon a dèmen. Sé pou sa mwen, sa an té swété, é lè an rantré Gwadloup, an di mwen konsa, anfèt, an pé fè'y. An pé fè'y, an ni kapasité mwen fè'y. É a pa manké mwen 5 an pou mwen fè'y. An pé fè'y dépi aprézan. Paskè an pran konfyans lè an vwè dé jenn moun kon mwen, menm délè pi jenn ki mwen, ki ka konséyé l'Élysée, ki ka konséyé les plus grandes sociétés du CAC 40, avè dé milyon a la klé. Pou ki biten yo pé fè'y? É nou, pèp Gwadloup, ki ni tèlman avansé artistik, kiltirèl é spirityèl, pou ki biten nou pé pa fè'y? Ében, nou pé fè'y. Donk, mwen, sé sa mésaj-lasa an té vé voyé ba zòt, sé ba lajénès tout chans a'y. Lajénès, pran plas a zòt. É zòt ké vwè kè si zòt pran plas a zòt, ében, sé gran-la, yo ké kontan, yo ké akéyi zòt. Yo ké akéyi zòt é yo ké kontan kè zòt pran plas a zòt. Donk, woulé jénès, annou alé.